Къамел до Махачкалара. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Студи чохь ю Умаханова Джамиля, режиссерски пульт хьалха Саидгусейнова Светлана. Шу ладугӀуш ду керлачу хаамашка. ДегӀаста Республикан куьйгалхо Абдулатипов Рамазана цхьаьнакхийтира Россин Сбербанкан председательца Виктор Вентимилья Алонсоца. Абдулатипов Рамазана дагадайтира иза Сбербанкан куьйгаллоца хьалхара цхьаьнакхетар ца хилар. Хьалха а тӀелаьцна барт, республикан банковски система кхиорехь тӀелаьцна барамаш. Абдулатипов Рамазана иштта хаам бира Сбербанкан дагестански отделенин куьйгаллос Артёмов Дмитрис дӀахьош йолу политикана ша раьза хиларх. Билгалдаьккхира банкан отделенис и болх кхин йолу бараме лакхабоккхуш хилар. Банко регионехь кхочушйийр ю социальни программанаш. Ма-дарра аьлча, гергара хенахь планехь ду Махачкалахь Шамилан проспектехь берийн майда ян. Абдулатипов Рамазана кхайкхам бира цхьаьнакхетаран декъахошка билгал йолу проекташ къасто, кхин дӀа йолу хенахь уьш цхьаьна кхочушъян. Ма-дарра аьлча, предложени йира кечъеш жима а, юкъара а бизнес кхиорна программа, финансови хьашташ а, кредитованин а хьашташ кхочушдарехь. Арахецна ДегӀастанан къаьмнийн матташкахь йолу йоццу разговорник. Цуьнан редакторш бу Дагестански пачхьалкхан университетан филологин факультетан декан Мазанаев Шабан, профессор Махмудова Светлана. Разговорникан текст тӀехь болх бина Дагестански Ӏилманан центран меттан а, литературан а исбаьхьаллин институтан специалисташа. Хьалхара дош яздина ДегӀастанан къоман политикан министра Гамали Татьянас. Разговорникан чулацамехь ду ДегӀастанан къаьмнийн доцца дийцар, царна классификаци яр. Цхьайолу лексика гочйина оьрсийн маттара дагестански метташка. Йоцу разговорник арахецна къоман политикехула йолу министерствос дӀахьош йолу ненан метташкахула йолу республикански фестивалан дозанашка. «В кругу друзей народного поэта Дагестана Магомеда Ахмедова» аьлла литературни суьйре дӀаяьхьна Махачкалара поэзин театрехь. И хаам бина республикан яздархойн союзехь. Вайн мехкара массо а меттигашкара яздархой кхаьчнера Махачкале декъалван юбиляр. Массо а тӀекхуьуш долчу къоран тайп-тайпана къаьмнийн векалша ешна Ахмедов Магомеда язйина произведенеш. Россин яздархойн союзан Московски гӀалин правленин председателя, Симонов а, Гумилёван а цӀарах йолу премийн лауреата Бояринов Владимира дагестански яздархочун кара делира Москван яздархойн союзан декъочун билет. Суьйренахь лийкхира эшарш, йийшира стихаш, элира юбиляран дуккха довха дешнаш. Ткъа хӀинца экстремизм кхераме яц бусалба цӀена дин лардечохь. Масийтта бӀе шо хьалха Ӏилманчаша а, динан дайша а чӀагӀдарехь, бархалгӀачо бӀешарахь дуьйна бусалба цӀена дин лелош, Къуръано бохург деш, Мухьаммад-пайхамаран, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, суннат кхочушдеш схьадеана нохчийн халкъ. Паччахьан а, советийн а Ӏаьдалша латтийначу Ӏазапаша, таӀзарша, бехкамаша вай дай оцу нийсачу некъа тӀера а баьхна. Цара вайга схьакховдийна иза цхьана а кепара эшам ца хуьлуьйтуш, вайга схьакховдийна иза лардар, Ӏалашдар, тӀедуьллуш весет деш, чуьрниг ара а ма даккха, арарниг чу а ма да аьлла. Вай эвлаяаша, устазаша иза баьхна вайга, шайн мурдашка. Амма вай ницкъ кхочуьйту церан весеташ кхочушдан, дайша лелийна цӀена дин лело, Ӏалашдан? ХӀун бахьана ду вай юкъахь экстремистийн идеологин хӀу хаа яларна? Цу тайпана хаттарш дира оха Соьлжа-ГӀаларчу а, цхьамогӀа районашкарчу а кегийрхошка. Цара оцу хаттаршна делла жоьпаш шу тидаме дуьхку оха. Саламгириев ИбрахӀим. Тхан да иза валлалц шу де хилла вай дохийначу цӀа даьхкича дуьйна Соьлжа-ГӀалахь Ӏийна. Со хаал хиллачхьана оршот еара лардеш, зиярташ деш. Хьаьжин мурд хилла гӀерташ схьавеана. Луьйра зам яра иза, ламаз дар, марха кхабар дуьхкуш дара. И бекхамаш боллушехь, церан ницкъ кхочура Делан цӀена дин лело. Цуьнгара соьга кхаьчна иза. Сайн дас, цуьнан хенарчара лелийнарг лело гӀерташ, иза сайн доьзалшка леладайта ойла йолуш, царна иза марздеш схьаван ният ду. Суна кхераме ца хилла ваххабитийн, шиитийн, кхечеран хьежамаш. ХӀунда аьлча жимчохь дуьйна суна марздинарг, сан кхетаме диллинарг кхин Делан цӀена дин ду, тарикатан некъ бу. Ткъа экстремистийн идеологаша боьхначу гураша лоцу ламаз-марха ледар хиллачу дена, нена доьзалш. Дадаев Мухьаммад. ЦӀера шуьйтара ду тхо. Сан да ша лелачу хенахь туркх волуш, тарикатан некъ чӀогӀа ларбан гӀерташ схьавеана. Тахана а нехан диканехь, вонехь ву иза. Цуьнгара Цуьнгара масал эца Ӏамийна тхо тхан нанас, шайн дас лелийнарг леладе, цунах Ӏама юьхьӀаьржа хир дац шу Дала а, наха а хьалха бохуш. Цундела Нохчийчоь экстремистийн цхьацца боламаш гучубийла бевлча тхан дех дагадевллера тхо. Цо тхо доцца аьлча кхетийра, вай дайша лелийна дин дац иза, тарикатан некъ бац, царах ларло. Тхо лар а деллера, тхуна хийра дара ваххабиташа мел деш дерг. Церан хаза хабарш тхуна хезаш дацара, амма со кхета гӀерташ берш а нислора. Устаз лацар ширк ду, Делаца накъост лацар ду бохуш. Суна и хабарш кхераме дацара. Калумов Салам. Бакъдерг дийцича, 20 шо герга хьалха вай республикехь политикин хийцамаш, карчамаш буьйлабелча, юххехь юкъабевллачу, керлачу мажаш йолчу бусалбанех дика Ӏехавеллера со. Тахана санна ваххабиташ олий цӀе а йоккхура церан. Уьш шайн маьждигаш, хьуьжарш йохкуш, бусалба дин хьоьхуш, даима АллахӀан цӀе йохуш, Къуръан тӀера сураташ, аяташ дагахь доьшуш хуьлура. Дуьненан хӀуманца шайн бала бац меттуьйтура. Советан заманахь тхан доьзалехь олалла деш партин, коммунистийн идеологи яра. Ламаз, марха, Ӏамал-Ӏибадат ледар дара. Со жима вара. Ламаз Ӏамаде, марха кхаба ца олура соьга. Суна ма-дарра аьлча, мегара ламазан бисмилла а ца хаьара, эттахьиг а ца хаьара. Керла бевллачу бусалбанаша аьллера соьга: ламаз деш вацахь, хьо керста ву, хьо вен магош ву. Суна вала ца лиира. Со церан маьждигашка лела велира, ламаз Ӏамийра. Амма цигахь ламаз Ӏамийна ца Ӏаш, хьашташ мел доцург а Ӏамадора. ТӀамна, гӀазотна кечло олура. Цара мел бохург тӀелаьцна, царах кхетта дӀавахана хир вара со. Делан къинхетамца тхан юьртарчу сан накъост ГӀеххьа бусалба дешар дешна вара иза. Кхетта ца винехь, экстремист хила воллуш лаьттара соьх. Цунах кхеттачу сан накъоста царах хирвийра, довзийтира бусалба цӀена дин. Данне а атта ца хилира иза. Дерриге а дийца дукха ду, цундела дерзош ала лаьа, доьзалехь берах дуьйна бусалба цӀена дин, тӀарикатан некъ бовзуьйтуш боцчохь шен орамаш хоьцу экстремистийн идеологино. Делахь, хӀета вай массеран а коьрта декхар ду доьзалшка ийманехь кхетош кхиоран болх жигарабаккхар, экстремистийн идеологин орамаш таса меттиг ца йитар. Аша ладуьйгӀира «Экстремизм кхераме яц бусалба цӀена дин лардечохь» аьллачу хьехаме. Цу тӀехь оха шу Ӏадика йо. Цу тӀехь.